na bhliana míle ige tochtúnaí bhí cletalúnas timpistí tarlú is hir agus bháin fíorchaoin fáilte chuirh chuireann seo ag i gcéad ócáid tágan i bhéile na bhláthach an mbliana. I gcéad ócáid freisin tágan mar chuid go ína chultúr, mar sé nachtaí a chultúr so go thug sé leis an faoi deara agus sé siúil na sracha in í tímo leis de fáil réile í bhór an seo sa gcathair. So in céad ócáid tágan i nacht is mar chuid go ína chultúr tá mu de fáil oríocht is tá mu dean bhuíocht an oríocht Iarthas nGaeilge, agus mar sin ní táile bit chaint na hí nacht. Ach ná a fúnar a bhíí báíocht a bhachas a goman, bei fáilte róg sin íana tá sé sin ar fáile chuúú ó déir, so go bhíon mútá féidir ar Revolútá QR a sin ra Revolút. Agus sé seo an céad nacht sa Féile, go handú bíon hálá sa Féile, bhí hálá bhíon an Árainn an smór an mbliana tá tróna nacht agin, agus an sin maidir tá go steap an smór a fean le hí imachtaí bheits agin an sin Léacht agus ngorta scríbhneoireachta go fáistí agus toras teoraithe istí ar an Léacht, bainte leis na bhlianta agus tá an áitiúil bhfuil bit a gcéir hachtlín. Bei bhád a fáid bhfuil sa bhí ar leabhar sé déir máidin le bheith tíle mé sin. So seo an tríú Féile déag, trí déag sláán mar an éistear agin in líana tú Féile déag éidir na bhláirteach. Sé naimmetá agin mar chumann ná scríbhneoireacht líam agus thomáisí láirte an bhirteachn chorcham céin ólas scape agus a chruinniú faoin na saoil, faoin na saoir, faoin tréimhsicin na bhhairsiad. Agus mar chuid go chuide éile bíon is anú go bhíon písa agam na coisís ar héimeáid cinnte bhaineas le saoil duine go na bhláirteanú an folaíochtar sin sáte an, nó saoil na hÉireann ag an am cuasaí go bhfuil nó bhí mar chúdra lena go scríbhneoireachta agus gás hamáis í láirte a chuid iriseoireachta go háirt, mar scríb sé go mhór, cé go sin America scríb sé go mhór faoi cuasaí na hÉireann sa líide fétí agus an nómar an sé bhhaile freisin sa tíochaí. Mar sin an canteoir léachtar go háir marrá gheart mar is móga is Ciúinte Léacht ó Cormac Ó Comhraí mar is staraí aitheanta anchomasach atá an. Bhí sé stínáireann in cúpla báta hana hain, agus mar atá sé cuideag ístóí is sainiolaí Cormac Éad tréimhse, tréimhse seo de raibh an 19 agus na tríchotí nuair a bhí líam agus tá fláirte in áidir é an bhirteach mar scríbhneoirí. Tá Cormac aitheanta mar staraí, tá cheir leabhar go dtí seo fan sé an 3 cíle méile faoin tréimhse 19 faoin go gcathair faoin chogan na saoirse go gConamara agus Conamara agus Gaillimhe. Agus dúirt éanaí go mar báda bhfuil leabhar eile i tíochtta leis an cúigiú leabhar bheits ar fáil go nóiríonn sé haigh tású leabhar ó chlóir chomacht. Well, tá leabhar tá lí seoir ar an leabhar seo tá fios clódáireachta agus chuile hort le díal. So is dearcéile sin bhfuil Cormac bhfuil leabhar eile tíocht mar chu sé ráid leabhar bhaid sin hat a déal líon seo tús le tású leabhar le Sra leabhar eile. So gan na hine rámar sin bhain chainte abair leis faoi Cormac, tá sé go lát mar tá sé feici an história an glár faoi Conamara agus Árainn faoin tSaorstáit 1945 pólíneacht, potín agus ocras. Tá sé míle téimítá ige agus stoi bhfuil nach méid an bhéin sé fisáil amach ceart tá ráige faoi go na cuasaí seo. Okay, Gramad éman agus Gramad faoin réadrá agus an tógtal leabhar lua. Is malam ba chéile chus a taide agus malam a scríb ní fear mór mé le leabhar a heol agus a gcineál ruidir sin ar fad, so bheith go bhfuir éman seach áit le déanamh go. Now, tá muid ní meáfar tá bhfuil láir agus nar hagan na gastra seach sa géadlia hagan na gastra seach sa géadlia seach mar an stair. Clám de céadrodí a chuisi si gwen lá
Ní léon cordóán níos mú, cordóán na leochán, gus chuir spotte ar an gcarbháin na marcar, agus sin na rudaí atá arólas hamsa go cuasí stair. Agus an sin chuir spotte be bíte Féile an eicleis is ar do chunam córa cílhar faoin méide agus an sin tá an chuide le an cór fáil agus níos ní tadarólas faoin réimse seo an stair. Mar agus chu rud céanna fíor faoin tréimse seo is stair na hÉireann. An tréimse sin idir thachtar beidir níos ag dé agus níos ag carcha. Mar bhí an neird ag tarlú in éireann na linne sin. Go bhhéanta go mar hanalí mar chása sanalí me suspidí nídí fé trí. Agus sin nídí fé car. Tás an gConamara cin an leirbiseach agus microbord agus mar sin. Mar bhí níomháin go gnéithe áirithe gon réabhlóid bhí cinál fós ar siúil agus a bon, bhí níos na prísmans mar sin. Ach an sin bhí stát nó a probabl téipnis. Bhí an pobl i héin ag láis na haois a bhí tíoch le déimlíon a rivision. Agus bhín díos bratán faoin réabhlóid. Réabhlóid a bhí an agus ghlachan se leis gur réabhlóid a bhí an mar rinú iarracht an seanchóras Árainn, cé na raire beidir le daoine áirí na haois bhí bhil go bhaint amach, agus nach si aontaithe ar an ggéadar sios. Agus a caiint na haois a bhí si géire go bhaint amach as mar sin déag. So má bhreann muidir Árainn an Saorstát dearmad in idir bhí car áta. Well, ceann na ceisina a chas mu a choráir ná, céir de drám a bhua an réabhlóid sin. Céir bhí sásta nó rééisan na sásta sin méid a hála a tam go bhlianta. Well, bhí pobltánaí a bhí sásta glastal sin gomra, ach níor sin ionach sásta le cuasaí mar a bhí. Bhí náisiúnaithe an drám a bhí géire beidir Parliament an Loch Líon, ach a bhí sásta glachta le dearmid le ceangaí cínte leis an mreachtain. Bhí si sásta ach níor sin omlan sásta le cuasaí mar a bhí. Locht an taibris, bhreise ar cén taobh argan politiúil na bhainte. Rotú sásta nó rotú lehásta nó míhásta. Bocht an áirithe déití rá gur tháinig sin de dír ar na haois a hála is na tír le blianta beag ribe sin. Agus sin bocht an ile iarthar is bhhaillt. Náisiúnaí a cultúra, Loch na Gaeilge, an drám bhí gur an cuma Luchas Gaeilge chu go cín agus mar sin de. Bhí si sásta go pointe áirithe leis an méid fórsaí. Agus an sin bhí daoine snágus caiisteach a bhí sásta go pointe áirithe leis an stát nó a prohiú in idir féadó, in idir féad trí. Ach an sin ar Féile, céir bhí an drám a bhreanar tain ar bhaoine a cháil an réabhlóid. Bhí pobltánaí a bhí an náithchonna nach sásta leis an méid saoirse tógu. Bhí náisiúnaí áirithe a bhí dearmid dílis go ceangaí leis an mreachtain, agus bhí míhásta leis gur á stát dóibhsiúil a bhreanar ús a pobltánach ar a bhód. Bhí tíseoirí an drám bhí ar son na breachtain a rivision, míhásta, agus mrá politiúla an drám a heas le dearmid le Conamara agus mar sin de. Bhí go leor a siúil, míhásta leis an stát nua, agus an sin bhí sóisialí a bhreanar ar an stát ar údar dímá nach sin is réabhlóidí a bheith cuasaí eacnamacha agus sóisialta de. Agus cáhaid cuimhnú freisin go rá muid a déile le pobl a bhí olc linne chéad in Rodbéine a bhí olc linne chéad faoin méid a hála go háirithe sa go carga. Agus dúirt Frank Aiken, dúirt se ná ní hé dúirt dúsáma ach rinne se target go roid se litir sa go carga. War with the foreigner brings to the fore all that is best and noblest in the nation, civil war all that is mean and base. So go bonusach mí lunas in bhí an cogacarga bhí láseol a scríbse sin agus bhí go leor an Árainn a bhaise sin é dúirte. Bhí daoine éis casa naí chéile ar bhealach san féadó féadrí ar bhealach nach saoladís in idir fé go bhéad go léis fáil. Now, an Saorstát nua, bhí cumna nGaeilge i gCocht. Aon duine ar a taithíocha sa Saorstát, go bunasach nó san rialtas nua is faoi rialtas agus réimers na breachtaine a fórsaí an taithí sin. So bhí siad faoi tionchar na smuointe a bhí réim sas na gná ar hata. Bhí caiimhlint freisin sa rialtas
idir an drám ar bainte go leis an réadhúid, agus an drám nach bainte go leis an IRA river sin, agus beidir nach an airde measa go ar an IRA gás na áirithe. Bhí chonig go puinte áirithe, chonig canasíoch nua an cinn sa sáil freisin, rud nach dála river sin. Glúiseach na nGaeilge mar hamcha. Chuir sé brins go canasíoch nua an stáit ar fáil, agus fiúan deirmuid déití an argadíana gur íslú acme i gceist i gás na áirithe, gur bíon is Stephen Cocht, san Árainn, san nGaeilge, agus mar sin de nachhuíoch an deis céine da rudí gur crothú stát réit slúfis i nídig i déad ó nídig dói agus mar sin de. Right, dus bagart a ví a réadhúid a héin gon chóras sóisialta agus athláimeacht agus politiúil mar a bhí. So, rinne réadhúide i rucha chun na Saoirse agus an neart tagatí go seo, bhí seans ag an té a bhí bocht, brúachar ar an duine bhí sever agus áirdí bhórtsco. Bhí seans ag rá, áirdí bhórtsco go agus bhí rá mar hapla, Dit mar rehef i gúrtsaní nadála, gúrtsaní hin féin mar hapla. Bhí seans ag an drám bhí óg, brú a chur agus áirdí bhórtsco gon glún a bhí ní sinna naigin. So mar hapla récógan na Saoirse, gológan na sagart a thug takeíoch go hin féin, siad na sagart chunta a bhíonta. Siad na sagart crósta, bhí siad an tíbheile, bhí siad leis an bhártaí réidir dúis, bhí siad cuimhní agus mar sin de. Agus a sin, an drám a bhí hís go generalta, chuirsaí athláimeachta agus mar sin de, bhí seansa go siúd deirmeid dul seachas na hóplaí agus áirdí bhórtsco an drám a bhí ní fearrás na idé. I gás amháin ag an ar chlár, tháinig ball an IRA, tháinig sé seach i America chuid an RSC agus an tórna bhí very tíar gufig an IRA, agus an tórna bhí chasaí get ná an drólín rí na néin. So siad a ró. Agus samháin eile bhín cinar ru céine lasú clustan a tíar na bandan hís a ngorta agus an rud a dúirt ball an IRA leis ná. You burned my castle, now I want to burn yours. So sinna an údar íní bhíon sin, go siúdar a cócht airgid saibhas stádas agus mar sin de acu, go dteochach na rudí seo faoi bhrú I rinne réadhúide agus tháinig. Now, ar deireadh hall, ní raibh aon chóras póinneach de ceart tír a tréisí fada idir na bhlianta 1990 agus 1923. Agus thug sé sin deis go bhfuil tíocht de dír ar an aspect póinneachta sin, so cuasaí chorlaachta mar hampla. Bhí gadaíocht forlahan, bhí forlahan, bhí cuasaí tála agus mar sin de, so bhí íní agus factus bhí sin, agus bhí glórha sin nachra politiúil a chorlabe, rinsco politiúil glórha nachra. Agus bhí íní áhar freisin bhí cuasaí morálta go generálta. Bhí an genie scuilteach san bulaí as an muide céad a hárlach inis so bobbal agus a mar sin de. So bhí bochtanas forlahan go háirithe níor na tíre agus go háirithe Conamara. So rid díosbar faoi cuasaí Gaeilge, so rud a dúirt duine Conamara gan. It will be very mockery to say to these people, don't speak English or emigrate. Speak Irish, stay at home and starve. So tegel ar an dáíomh cafa rud a cinnta dhéanana faoi mochtanas go níl rud le an go Gaeilge ach bás. Right? Chamáis an freisin, cé go raibh bochtanas forlahan an, bhí daoine freisin a bhí fearre ar an stát nua agus a ggéire tuairta fis. Ní cumann nach cuí ar an stát nua, ní cumann nach cuí ar an rialtas agus an drama a gceannas. So ar hí bháin, bhí lucht na breataine, a bhí fian a cuairtú scéalta, agus na pápaí nocht agus na pápaí fréarnacha, fréarnacha maidir leis an stát nua, a bhí ggéire tuairta fis gur tubaiste a bhí sa méid chuilehart beothar an éir. Agus an tíbheile, bhí poblacánaí a bhí ggéire an athnáimeachta agus sóisialta ósáid le daoine a chasa in áid an rialta snú.
Okay, so bhí sé gáil ar láithíomh. Now, so mar hapla de léire, a bhí mar hééis tíochn cín a ríist ag dearna chugad carga mar an ceannar pobl fáin ba hábhtaí. Cin an brú go leithí bheith a ré chugad carga, ach an sin taimne se i ré mar ríist agus a bhaid mar ríist orb agus dúir teisi mar hapla. Go raibh fáid le bochtanas, go le pobl fáin héin go ardú ach go raibh ábhéal go dhéanamh samráta ag le bopar nóg de sasna. Ní ar waithe le bochtan na hÉireann ach ar waithe le dochar dhéanamh go íbáil na hÉireann go lán. An sin ar lábhéile, bhí na pobl fáin héin i trid le mar hapla maidir Árainn leis le fád an bháid mar thug sé sin anmhil an stát nó sceidir bhí go dhéanamh so daoine bochta agus marsinne agus rá. Well, ní sé sin bhír brenn ar seo agus brenn ar siúd agus marsinne. So bhí go leor dearmid Árainn dtús an áil faoin na rudí sear fad. Now, rud eile go gcaithfear cuimhir ná na dearcú difriúla a bhí ar na pobl an seo i Conamara agus in iarthar chun na nGaeilge. So mar hampla, I dúirs na bóidí na RIC ribh seo, rinne chuirsí ar bhainte Conamara mar hampla mar, you know, the people all along the coast are a wild and savage race. Agus an cinna rudí seo, right? Rinne chuirsí ar I gápais ofigiúil go bhainte na breachna gápais cútibh rud cinnte nós faoi bhaine bhí cuairta cútibh má gasta that there's a cúnaí náit to be almost beyond the realms of modern civilization. So sin tear go improve breachna or an sin bhí an dream there was a náisiúní a cultúra a bhí anmhálta go deo. Right? Bhí go, you know, kind of siad a cobar na gaeilge agus cobar na cultúr agus marsinne, gógaí ar siarán agus marsinne, right? An sin bhí an dream bhí áit cinnte idir eachtra a leabhar fóg mar phobal Féile ará. A bhí andifriúil ó áit chéan. Right? So should dinne a bhí ar a son, a bhí gur a cabharla sa Freeman's Journal. If charity or work comes their way, they take it gladly, even eagerly. If it does not come, with equal stoicism, they accept famine, fever and death. Agus go bolach an rud bhí sé rá ná, chahamid I dul seach an sin agus cúnamara tó. Right? Sin an rud bhí sé gibh agus bhín fiára níidir fé ceathar a dúirt sé sin. Okay? Nis, ceann na chéadhí a bhí an stát íile ná déile le lorg na réabhhaid. Okay? So, scuilú fáilú amach na campi, agus bhí sé beag imi amach na campi faoi bhíú níidir fé ceathar. Okay, na pobl fáilig. Nis, bhí bín áirithe a bhí na príosún fós, I tSaorstáit má hapla ar bainte go le roba bancaní I rint costní agus marsinne, ach go ginearálta bhí na pobl fáilig a leog Somália I níidir fé ceathar. Scuilú amach na corp na líne chorach an báis, agus ina meas go sé Somália agus Uachtar Ard. Chorach na corp sin bhaile, míar over níidir fé ceathar, agus rinne tuspáintas pobl fáileach mór go na rudí seo. Ach cincinál stát ará an dream seo ag Féile a dul am an chéadúra. Ceann na céadrodí a bhí an stát nua dhéanamh ná choras póilíonta cearta bháin, agus go bhíonn na Gardaí. Agus bhí an-deocracht acu Gardaí a airciú a Conamara. Okay? Bhí cúisin difriúla le sin, a ceann na cúisinaí ná gur an chairéig láidir Conamara. Dermid an iarthar bhí an chuid smógó stair in 900. Okay? So, an chéad duine Covid trí listan an áraí leog ná deiscetáir go, you know, go bhfuil duine cinn spéidir a chlár an áit cinn teile nó mar seola baile eile ar thuis cinn. Ach mar rannig tú, bhí mu híos chofaidle ar ceiricéad 8 bhí ná gur tháinig muid go bheiceann muid duine cinn tar an taobhthír go lochcar. So bhí John McDonough, right? Thomas Donoghue as a múla go, ceiricéad 8 so TV chéile. A sin émo maidir sí a list bhí bertas a sós híh Conamara as an bhharthaí, gábhí le gábhí seachta 2, gábhí le gábhí seachta 6. Okay, so there can't be
don nach gábhíle go le duine agus ní chúigear as is réigiú chúigear as Conamara. Árainn tusa anna sin an chéad le ná. Frank Allen as sus a bhí an chéad in dearmid as canta faoisaige. Paris is Féile agus Thomas Stair as gar na go heritage sé agus sin Thomas Light ar bainte le corp an ahar brief ar frihuwa. So the country Dorman as an teacher here was just regarded. Okay. Tauchan she be tauchan and need to 3 should the kid tauchan there be been in the machas as the priest. Okay, the victor or Hulun or fall and pop funding or running race the queue near 100 k in the match with stock of the Martins. Okay, the Brandon wins Eric be with a douche Conamara. Okay, effect with the chin on Connemara and Aran, PG Conroy, Martin Maidir, and the hand should be Zeder as a Glochan, Gerald Bartley as a Glochan, make sure the Haller in the National Store on most tool. No, I should mind the Glochan Sweeney as O'Thorard, the military, agus behind the sheets PB O'Connor, public fánach, ní iarthar go hínta fis na public fánaí cuasaí bóta, ach tá bert suntas an seo. P.C. MacDonald a bhí ganas ar an IRA in iarthar Conamara agus goríire a frithnaí ganas ar an IRA in iarthar nGaeilge agus in iarthar WO so go carga mar nar gáil a bhrathar céile na Kilroy. Agus sin as passion for bóta aníise i deo rééis. Agus seo dain a bhí gníomhach sa réabhlóid sa gcóirde Conamara agus Martin a bhí profile a bhí stádas agus Martin agus is tóigh go chóra gur an plug chasa sír ó héh ról amán agus políocht agus Martin. Now cútah rud mór eile ar an níhéalaí ar socú I dhéon agus bit na brat an sciúpa. So we William Harley Saglocha a kind of go bonus on brew honig or no where you go on the brat, right? So big Ritz back bang, arrogant horse for shoe, right? Robert Miller she's Saglocha host and shut and shop is Saglocha host, right? Is no come with the gear on more being the Sassney, no go full of the first half of Kutu as never should take the glass with the harder. Okay. So I'm given the opportunity on his license into the bank jumped from 244 for the first half of the year, 1924 to 1128 for the latter half, which I submit does not suggest poison. Okay, so shouldn't reach the girl they're able to pull out. We should the core now when Thomas Starr on the fast and I read the comment the competition and it's laid in the cake after some matter. I guess on from the of law. Claims from the Ennis Diamond area should be treated with the utmost caution. Right? For lad means here this break of the shaft he's douche na har, for arrogant, gooi je team van de hartjes, point with 80 no go into the hartjes getoppen, on ik slaan eerder te shaft. Okay, like coat, but because there stops you ballet, you're watching low, right? So if you procedurally at the day, you know, must create to be able to haul, run against tough luck, you're to stop shipping, right? And rather than the twist with Árainn chill no shop. I guess the energy or the hopter and tumper a VA shop, but hits danger the niche or the ngCaeilge, quick three from gate, it need to get healing. Protestant ngCaeilge the wrong. Is your need to as need to be a shape. Agus dietary have you in the forward going to protest the shape. Híle sin because gun nGaeilge gun achnamiocht áitiúil dréir mar carrying amach na barricade agus na tíornaí talún agus locht an arrogant. Okay, so we tunker ige sin freshen an stát nua. Because Randy Cheatson are forcing mar a bhí timper so she. With 9 starter agus Especially here, hopefully, we'll have cuasaí cógiocht agus Martin de, níl bailach a big a cuileann agus arrogant san áit. So tosa arrogant fága le tíre, buile eile
an stát nua, right? So, nídí fi ceart leis an iarthar na saoirtí bhí go scuil amach snar an Saorstát, agus le gobunasach airgid a bhórsta le taceacht agus mar sin de socríú póras pinsin bunithe an teirbhís a thugtú, nídí go séidir chugus iarthar thug a carga. Dámach tú Saorstát gleachta le údarás an stát nua. So gear sin amach na pobltánaí. But bailach bhíonn seo le cíntiú na saoirtí a bhí smutíl nach ra dóchan aibre go dhéanamh tro an poblta go bhuineamh na níos ciúna mar bhí airgid maith gceist an seo san pinsin. Agus an sin, chuinnig lein fi na fáil orm le sin na tríochadaí, agus chuir ar fáil go bhuine a chríte go carga an Féile ar hí go poblta, daoine na Conamara Rangers mar hapla, hasna ris an bratna san in agus mar sin de. So bailach bhíonn sin a rís go ina fáil le rís gon sort ainas bhí sa tír a laidú agus takeíoch an IRA laid agus mar sin de. Agus rís ach nairde leis an tailí an sasnaí, chuir ban hir an glochan chuir sé seach a chútah, agus faoin méid a dulinn síos a go carga agus an híbertí bhí denteach agus mar sin de, agus chuir sé seach chuir sé iartas áfisiach seach, agus run a dúirt bretham ná gur bhí the only person in Ireland to whom the Civil War came as a blessing. Gur an tíirtas go omrachach. Now, bhí pobltánaí fáci beo bochtaigh an réigiúil. Okay, just that the tissue you need to work with. Agus Gcathair, right? The entire rate of vehicle 3 points. Okay, now, sin Agus Gcathair as a mountain, Agus Walsh, Cathal Farcade, agus fuel the rid of railroad, the entire rate of the shop look at the Nickens Gorty, the Hackas, the Nickens Martians here. Agus be vehicle 3 point, Eke Aran IRA. Okay, Delia Coffer and Leon, Hamilton's, Tahostation. We need a punt a shoe or an IRA or an cost. So reach me Catherine the ruddy shop personal as we queen where King Fog or 5 on Wachtenish from Donna a Conamara and Snevedi. The Oracle nearest man on Schlitterbacher went to Mach. Christy Mackin, we shall have host in Egypt for cool. Okay, we contact on the now who we are Bristol by Árainn. So guard these marching giving your season, had Romalia, an intro, much Scullion, at my all that sauce that Mjolderhorts could stop over, near Shanan, upper all, the person shopper job, or once he's in forward, Marham. Okay? I was actually going to run the symbol, that's my filler in the plus building. We should go hall the master public fauna, version is ace to public fauna, move to public fauna, Java or Lesh the brothers building. Ravisha, leis dermid is go the Futoker start the saga to be or some here start to Martians in. Okay? Now, so husting the public body ag fogel in a sloot. Okay? There's dog the need to echo Árainn you do need to feed 3 cards and treasure shit. So just more hamper, or a smoke, dog Zenyor as near a hot, dog is Spitzel, and Spitzel dog score on Shefa as near a hot and you're supposed to and lean on. Shafter a score, a chlochan, lached as shaftu now, but agus opdrawer, lached as 3 score. Okay, just inni. Now, show an Tyre 3 Idomar, Kehol Lloyd is being aggressive to Conamara. Now, an chlochan agus opdrawer, we should go holler or bainte ofsach. Niet being not then for Gaillimhe agus Martian, but go bonus of Granby to be larger or some tSaorstáit agus be there was more arty in a row. Parity more again RFC revision agus Martian there. We can get there with the course you have to make the so. Agus what up now. Cursi Morata, right? The Árainn for the raw to bear the got simple indicator that it's not noch so car Conamara speaking of right agus sin translation call na dús in the haspik go me cart kinal pinos horror and the kind the medish mostly agus Martians there right cursi Morata gné elwa shot na fatis for cursi potty okay the
Dermot, the galore díospórtas nó seo faoi chórsaí potí. Okay? An túpla díospórta agus kinda lower in the will lagging on Árainn what's called freezing agus banning and torrent leis an tréis shot. Okay, so sin reis nach this again the Ócum is bonus of a couple shine rope as Féile agus upper anfrua angéir in the rain angéir in America agus Martian yet. Okay, so on díospór war we bainte war ag an díospór faoi chórsaí all leis an díospór faoi náisiún agus tábhaí na tíre le cúplainn éagraibh. Okay, so mar hapla in Éireann Hampshire and Cape Down we have to 50,000 taposta agus beidir 50,000 chaite ar all in Árainn Léacht. Bhí fachta sin ag grúpi Protestantach agus Catholicacha in Árainn ó. Okay, agus bhí náisiúnachas Kengi leis an Féile, ní éitir cin maith a tuairt amach na sasna gas an tír manar tú Saorstát rocartaí agus tú éana ompar bhealach céalbar agus marsin. Right? Bhí cuimhna freisin sa bobbal ar 17:08 agus tean chála bhí amach ar lucht an airíach ná go nearna ódach bhí sé casna chéile i dtithe ósta mar bhealach a casna chéile teachtarachtaí is scapa agus marsin agus chúise sin go dána sa gultúr poblachánach náisiúnach ní fannaí amach an tíhe ósta ná trustaí bí a bhín sa ggóil agus marsin bhí sin áchhuianta. So mar hapla sé sampla go ofiúach agus na hána sé ddíoch a bloglaí agus Spáine sé cin an tearta. So seo Tad Andrews is scríbe seo faoin ofiúach a bhí geantas na hóplaí nach lia. He did not swear himself to Jim Kenny, nor would he tolerate it in others. He did not smoke, drink was anathema to him. Anyone in the company who took the odd pint was unacceptable as far as Kenny was concerned. They were not to be trusted. Very few of them, the company did take pints, if for no other reason that they could not afford it. Kenny's attitude to drink was not typical of the volunteers. Now, ar a lá bheile, le tíocht na chéad go godánda, Tógó Árainn na chéadúir go bhaine nach taithí acu nach daithí ar Árainn go láisiúil agus marsin tíad. I gás na áirithe, críoch na siad, dó sin ar, sin na hála. Agus gás grúpa níos ar riachóga na Saoirse. Well, riiriise, an Cape Downda ar léú separation women, for to separation allowance go nach the Árainn ag tríd sa bogam, it's an Árainn. Agus se chála bhí orb ná gméiste ggóil a sinna bhfuil maith a tríd leis na sin féimeas. Agus sinna bailach go bhreanna an pobal orb mar rá a chur an tairgid go nach thug Árainn na gasar agus marsin tíad. Now, bhí a leith dom, bhí cínte mar sin, agus sin an drán a bhí le tuairtí dearg, sinna díú seachar siú agus ligú nearman na mít eile, nach nearna leith. Bhí sé seo ceangaí sús le ceiste marráta, ceiste nód agus ceiste náisiúnachas an hÉireann. So, mar hapla, nuair bhí sé le cúte bhí íoch le bain ar marí go fearcéile, bhí díospórt sa ggó faoi an ceart airgid go bhairt gan bainte nó an gcuireadh sé bua an fearcéile básaí. Agus an rud a dúirt den na scríbithe, Mrs. Nolan is a sober and respectable woman, and her children seem to be well cared for, and I am sure that if granted an allowance, it will be made good use of. Okay? So reached a fatty stuff we all agus marsin tíad. So bhí gocin 8,000 ball ag na réadúirí na pioneers is here if we need to be here. Bhí náró Páirc Píris, Michael Mann, cínte níró sítan, Míl O'Dreinan an seo, níró se, right? So sin an leid ní ganas ma haptar an Árainn ar Conamara, bhí gláiste leis an staraí a bháil. Frigo, bhí Greenscope, bhí, an os comad anflaí, a chu sin mé Kilroy, ma hapta Muo, Seán a Haggerty, bhí an chrán dearag ach siúd ar nó.
ó Duffy, bhí se angéir ar botí na campaign, filmidir ar Duffy. And sin, híbla sin, bhí ráfaí amsar an chunra, gur na tosaigh éireann na daoine hainneann Conamara gur siad na go trom hall ar bhís na cainte, món cainte ní agus mar sin de. Agus rinne sin an dochar go drabh ar alumna. Right? After an tí bheile, an seo go háitiúil, bhí an díosprofaí cuasaí óg, bhí sé rúnaí beag níos níor sé bailach ó géir ar lucht an óg, right? So mar hampla, gur cáin ar isce bheith sa géad go godána, so rinne lucht potí go maith sin. Okay? Bhí potí le dhéanana. Rinne bhí ancháil ar an botí, na bhainna go flú mór an slide an Francach, Spanish flu ní go hochtaí ní gur potí an éifeachach agus tú go ósaigh le cosintúirt go bhfuil. Okay? Ma gan fhí doctorí go rá. So bhí dearcí difriúda ar an botí. So, or my heart was as light as a feather from the potty I drank in Tumbley or this Upteror. Okay? Right? Agus sin, or an potty is das and rud potty sa tír seo, éic sé cís agus rates, leis sé casach na hí agus dhéanann sé an sean na cá. You know, dúpar lucht ábhar sin. Right? So, sin an reach an atmosphere. Now, fi poblatáni freisin, ma kaint fi poblatáni recovery zirse, Parcomáile as an stack, fish na kaint fi carta again Léacht. So dira position díosprof for coursing drogi, it's marching de, begar cá na iarthar an dram fi again, and Árainn the word to shafts the bubble agus úsait the wahalish and bubble agus marching de. Parcomáile was an lean on, can't lean on, means roll in the shoe. Tafadála, bhí sé ar sonachonna, cadó nach líé, níor marliwe, rinne sé glór, son an áhhaint sa dhíe, agus scríoch sé dul fina fáil ar bá, seachas in fáilach ar an tí bheile. Agus, right? Ach, bhí fachta sí úfsa géir ag an éire rifoganisíirse in the city. Okay, we all win upon on Duffy Bahari, which are binnenbach in a locht of Watsi. Okay, and we go over the shop. Kursi Marata, agus an Dara Push, Kursi Slanda. Potting, or the Vinigo, you're winning on the as na hogli, and not many to go, like it's not them off all as the force the brat and marching jets. We hate Brigadier Raw Wall, Afi. We should talk about pressure. Now, we look for footing and all of that and all. So, should we the hard that need to feel low and the okay? Alright. John Kane, Irish Mountain Police, said that on January the 9th, 1922, he was in company with other members of the IRP. He saw William Flaherty, defendant, drilling a number of men. He could identify two of the men who had been drilled. There were Michael O'Flaherty and John McDonough, and on the hand of the Shannon, the Shannon, she called Hutchins and Miranda, the 8th of April, they're all keen to KBG. There were about 10 men there altogether. The accused had no authority to drill men. When accompanied with police officer Léacht, afterwards that day, witnesses prevented discharging his duty by organised body of men. Organised body of men. They got the fights in angry. Captain Coleman Costello, IRP and Republican Police, gave evidence of seeing the drilling on January the 9th. There were no members of the IRA in the crowd. When the IRP were taking a still of William Flaherty's house on January the 17th, they were obstructed by a body of men who gathered around the house. Eventually, the IRP, being outnumbered, had to withdraw. Battalion police officer Léacht stated that he was amongst the party who went to Flaherty's house in search of a still. He ordered 3 men into the house. Then there was a whistle, and men came from all directions towards the house. Okay, so we hitched on Docker again a dhéanamh go the Gorrigas and inch inclusion agus daibish the name Dorair. Bhí an cogad carga ionach to the sons of the right? Near a Saorstáit ag duine ag a sinnéirí go bhfuil a bhráir a bhí we ring she more of a seer
not for real and hÉireann I bhaimá folks. Okay? O droffi against in the garden. Now, and then when all this back if we all the droffi things to the ball or King Calder is marching there, but again on nGaeilge law. So we needed bravery, needed pioneers in the garden if we needed to car. Osha Asabel, we should get a Pelladori, Locht CLG, agus we should get a radar. Shouldn't be wide. Agus bravery arts keeper in this. Clever Higgins, right? Facts and down faoin body, as interpreted by Féile. It is not an amiable eccentricity, it is a degrading, demoralizing vice that, in the interest of the state, present and future, must be grappled with and must be stamped out at all costs. Okay? Candle on staraí leis na poplatáine. Cabolaso, na háirithe in run na poplatáine láidir, should not on na háirithe in rá potí láidir. Agus cínte the iarthar an IRA so go gConamara an gCathair freisin. Bhí nach mranach an rechogan na Saoirse, bhí PTSD arínta go faoin amseo, bhí siad bhí siad a casannaí an phobal, communic, bhí siad olc leis an bobal, nar tógadh dó an takead dó, agus cháil siad sort of galore good discipline a bhain lo, so tréimhse revision. Okay. Bhí an hÉireann céine go dhéanamh faoin Árainn freisin. Okay? Bhí an hÉireann céine go dhéanamh faoin Árainn freisin. Right? So, bhí ainis sa spideal idir an bhreathnaí bhí móna agus a gobar leis connacht agus an tairm. Agus cathú ban i tíochmhaile ó chéadaí a bháin fleathартach as Árainn. Okay? Gortúil. Ach bhí so curú fearr as gConamara ar an páirc Conamara, curú lusa leis an rutear fada isriú. Dhéanamh ó Conamara an cóthaireach, dhéanamh sé tailóir ionach, dhéanamh sé diplomat an chéad scá. Right? Dúirt sé nach raibh lucht a bit ar ompar an arm, ach go méidir go má ID amach, go smaoine amach, í de aistriú mach san gContae, agus daoine le gCuaige chuir teas a gContae. So go bunasach, tháinig sé ar réiteach ar an bhaid, gana adhfuil gur a 5 án. So agus rí chuide sin go bunasach bhí ráfin bhí scéalta go thar go rá na saidirí bhí bunaí sa spideal gur si go ggóil tro. Gur si go ggóil fáilte in mar right? Now, bhí lucht an fáilte bhí si fódána gur ionsaíú barraí in áití difriúla sa tír agus lasú an barraí go hÉireann, lasú barraí gContae bhídóir, rinneoireacht hÉireann an garrua a dhéanamh. Agus úsáidú an tairm in aghaidh, stréimhse i trí fi ceathar. Úsáidú an tairm in aghaidh lucht an fáilte, chomálas na Gaillimhe. Díriú ar na tithe ósta na háirithe na míoch sé go ó sa gCathair mar hapla mar sin de. Bhíon bailachháin ar de. Gearú fíneáil mhór ar roií ar bainte ar bailach a bit leis. Curú reachtaíocht éigeandáil I bhain emergency legislation le onas go bhéitidís daoine faoi glas sciúpaí gan féidir an problémas féidir an choláidir bheith an áit eile. So bertas muoine an chéad drama curú isteach. Agus dréimar brisú an IRA fuair siad smacht ar an áit. Now, Sean Ford, sin an córa an Árainn Ó Comhraí. Sean Ford an brethebh, bhí deáchála mar bhuine, gur sé tuiscine, gur sé cíalmhar. Agus is ag an ócra seo is an bhfuil sin ach is a tréise seo sna féadaí nar a curú Tom and Colin O'Loughlin or Colin Pearson and Garrett Terry Pearson. He's an actor in the show. Come control Brandon. He's in show. Pearson the guy that has a face to be so. Agus Comsha Oral go bonus of an after show. Piece of stair hoisite an láidir agus an ústa on. Now, an chéad aimh mór eile nach cuasaí ocrish. Right?
bochtras forlaithe. So cuimhne sin a factus olmhór in 9 agus gobunnas of scrister tunscan of foti. Okay? T3, T4, okay? Now, ag an chéine, we find Ella amach. Many a house in Carrow parish, which comprises the islands of Lettermullen and Gaillimhe, along other portions of the rugged sea coast, and on the islands of Árainn, lived through the Christmas with no other fire than the fitful blaze that could be coaxed from wet brushwood gathered from between the rocks. In Árainn and Conamara today, 2 and 3 households got together and collect enough firewood to cook such food as they can obtain for the little community. All the children huddle around that fire as if it were the most precious thing on earth. Ill-clad, starved, living in cold and cheerless homes, one marvels at their survival and wonders at the content that a little work and food and fuel brings. Okay, so Zéireann agus Clea came along the Creaton, tá ceann eile amach by Saorstát. Okay, it's in Canterbury Great, the Masmalas, the Canterbury or bainte condition, congested districts board, and Martians yet, the 5 office of agus branch will ngorta ar amach. Constitutions economy. Right. So, this one, you have my target to reach on the scheme to go bad. Right. So, King Fall brought Saorstát in Gunford's ngorta shop, right? Can Kuchuan on Putty, Sunsuchen, Tinkumchun, Targation the Imi. Can not drop answer. Beyond Leachen Fluch. Okay? The Bulu Fati, so near Hep Homlan, which are Garo, and Fati, Agus Wucham Woon Fresh, near on Tietasha, on Target, a fall, a bainte, agus a deal Umla, near a fall the way. Okay? On Trio Push, now, really Docher Ufsum, because infrastructure on course train, so go gCathair, go gConamara. So we're just putting the sample one or two. So go gCathair, Dún she's if a lavlian near Niach train a bit, amach of others and go. Okay? So a variant, a tourist, and a deal is a kind of just near on carriage, near a fall. Okay? Right. The Easter the Camel boots revision. Okay? The Easter unfortunately difficult. Okay? In EG3, where we're low, shake it, take good fun, scud on in Ireland. Okay? Caribbean, in small Caribbean gile, low Caribbean gile in EG5. So, chocolate and television, on top of the weight and chocolate weight, got Arabic, got income in EG3 is the EG5 do, I haven't Scotland there, what's so done. I was in Europe over EG5 do, just more hample in Kinnock, gone through a Darabine. Ball through a normal, you're afraid a number of Scotland were to shop, right? I was near the Vakinted, but how long were Tunker a Shinner in Guinea, Europe, on Angle, Quinlan, Chaxi, Yard, I was professional, you know, Bahush, the Moss, okay? Hossa Galler a one session octras, Hossashin, egg, Scotland. Okay, radical fever, sprack, and typhoid. So in Haden and Awasa, no a loo, the Shangonta Sugar ngorta, their fire, their van, Michael Keane, as here Connemara, right? Ach, maar ran into een vigor, dus je tukker, niet into the weekend for wash on okras with hunger, no want, no radical speaking access. So rudder vacancies do not gather beter on de banisjes in de eerste bier, agus bij de guarantee trade over. Lana Kennedy, die mag op de engineer Lana Kennedy, die Thomas Farr is nog wel een chappen in die on Phoebus breakfast. Okay, right? Phoebus Ballach, Tifus, Fisher Fall, Fisher on, Fisher gCathair, agus. Maar random winter lean the marv, lean effectively differently area. Of lean clear, okay? Nietzsche, no, Nietzsche, lean haar staan, is het correct? Okay. I skip over, okay? No, okay.
Okay, bhí ólas an Conamara, but hosta an rialtas ag gníomh so the gritar sem mar ngorta. Okay, as bhí gahadís rudí síala bhí seo. So, chuir siad scéimení aibre fáil, is ceann rudí móra ná bóisre. Díreach mar a bhí an áití cearthacht agus mar sin de, hosta siad bóisre hóibla. Okay, so chuir dionta siad ceir ag míad dára sin chana tripin ar leid, chuir dionta siad ceir míad pontar fáil go bóisre in leis Conamara. Na bóir buí seo, so túir siad mar hampa I mí fear ní fé cúid, gur 2,000 duine gobar na bóir sin dermot bhai seo siar. Árainn, bhí ceiricéis de fearr a fáil Guinea sa teachtain as go gobar na bóir sin. Agus ar bhád a deirdre, 200 níochair is mór, 7 is meán agus 3 scór in the sir. Dan chuid is slú, d'aibre tú in the ceantar réin, agus cos go 200 máhan ag hochtar an chlúis gur si na gcónaí máhan in máhan sealadacha a cabhsús agus na gobar na bóidre máin sin. So, rinne sin difriocht eiste. Chomáine sin tháinig carnach seachan tíbh mó. Rinne bailachán in áiscí difle, fud na tíre a chu fad bhaile leis an cas san nach an beag, grúpa comedy agus cascí na chéile a maiile beag, ní barla ceapan an rá, sing agus cúisiúil ceiricéid sé an éon scríofann sin am ná bhí tubaiste é mínach ar do 2001 revision agus bhása an origin agus tháinig den amháin stá, right? Well, duine go ní no, I think we got to do a bhása duine chu gáir a ríis go mar sin de, right? Pobl tháinig gus le Charlotte Desbard, and she goes to Mayo, and she get on, and she tours where it's not, and it's marching there. On group of Cormac, the Workers International Relief, in some of bainte, most of that religion. Corshit and Árainn at all. Okay, now. No, it's just an age, right? So, again, on Kane. Bhí bíine Conamara tá réite fáid an tastar seo. Ní muid gur a bheith mar ar charnach agus a gimópatí mai ngorta áiréis. So bhí pretty mór hir a gána leabhar glór sagart agus daoine mór ará sa bobal agus mar sin de. Agus ceann ruí dúra ná, they wanted neither all closed, lasú glór na seanéí, si dé a galar ar seo agus fóisiid. They wanted neither all closed nor those, what they wanted was constructive work. So hosa Bínis na ná, bíní is a gant a chur liste éileh ag an rialtas ag an módar as rá. Siúd na rudí tá tasta le déile leis an fáimní seo. Siúd na rudí tá muid géire mar fóbal. Now, mainte le ceapal dunagus bhí se. So sa mí nídí fí car, fór 2,000 carcha duna bás an gáid. Agus a ríist tá sé ilio in gáid. Ní caiith fí gorta, ní caiith fí chudúna a bhása sa gunda. Now, bégan an bás a gardú, agus bhí sin bunaí ar cuasí tíreolaíocht agus mar sin de. So, an clochan céad níocha bhása, gaile sé céad fí híal, agus óchtar céad fí sé. So, má bhreanamid ar nídí fí cúig. So, 2,000 carcha, fí car, 2,000, right? Go bonusach a méid céad a bhása, right? An bhí Now, táin a figurí na bainte, táin si sús na síos beganí, dáir an clochan mar hampla, óchtar dáir se, so ríis béidir go córa a sin go tuncar a bhí ag optas agus gáintan agus mar sin de. Tá sin níos suntasaí ce a háirlís in nídí fí sé. Sin an pointe an tábhacht an seo. So tá 2,000 rudagís a fáis snáim sin, right? Okay. Now, 2,000 chuigeannig I gcathair na Gaillimhe. Tá titim Árainn ach ní sé mór míad. So breann sé ar an omlan gur aibre na scéimení seo agus an cúna a tugahó an áiscí eile agus mar sin de. Ach bhí dóhan aonaí faoin rud seo agus go bhhéitear sé
an stát nua as a roch. Agus seo stát nach ar geistige mór an airige chad do maidir a haithint. So, Sean Tuberty, an dochtor here, right? Teachta dal ar bád, bhí sessions na hóglaí bhí sé san éire dúnta sé mionna bhúrs. So, d'fheirbhir sé mar dochtor gan tSaorstáit ar feadh bhád go dtí gur tugadh go bud a géadú hó, right? Mar hic siad, thar aon duine eile sa tír, tuigeann sé siú an pobal seo agus tuigeann sé na galar a chagan le bochtas. Agus go bunasach, bhí tugadh cadbo faoin mar dochtor cé nar ceart a bhíh tlí agus rialach íon stáit mar sin dé gomach sé gConamara. Okay? Mar nach sé sásta an meála bhúrs. Okay? Chomáile sin freisin, bhí sesin sin an inse bhíán le haid beartna. Okay? Damach tú ggéire cúna practical bhúrt agus cúna bhúrt le bheith nó éidir na rudagint choú ag siúdi. Okay? So bhí sé an níomh go dámse agus cuimre ar ríis, seo tréimhse ar báil feicfar nach ar báil. So, cén réiteach a bhí an na faoin seo. Cad a bhí na pobal a ggéire, cad a bháil siad agus mar sin cad a bhí go mála a gcíní difriúla. Right? Cécan. Right? Báid ar ní stáir. Seo an smaoine, right? First seo lábhis na choirí duine bit in na gúnaí go seairige. Right? So seo lár na bit, right? You need to be careful. Speedy road transport to Galway is also essential, and this would enormously assist the Árainn fishermen who could quickly land their catches at say, Costello, from where they could be taken to Galway, by lorry to Galway in little more than an hour. Okay? Siúna an smaoine, níos mar cuimre níos nó hinnar. Beidir fiú seans bhór tó. Tíine ní stáir. Right? Le go an bhíon ar fórsa tíochta, as a gahadís caitlan na tíide a jaosú. Infrastructure ní stáir gona colas de gréile. Right? Go gahabhtú áitií a thurfáil be dóisinte agus na rudí iló eile a bhacha tastal le colas de gréile, onas go bhétaí thurasóirí a bheála an gceantar. Okay? Forward ar an tunstal éascaireachta. Okay, now, bhí 5 war le cuasaí éascaireachta an gConamara. Right? Agus sin tráiléirí i tíochta seach an taobh má ó chéile eile agus a gcéascach. Bhí sin an útar ainis na féile. Right? Ní bheadh be go láir go leis, right? Agus bhí níor an bhí sin an útar ainis idir an stáitse agus míos an stáitse agus áit eile ach rinneú gcéireann faoi maidir Árainn gur sin na tuairtúna go na tráiléirí gur sin go dróú ag na háitií na beár agus is fear éis agus éascaireachta agus mar sin de. So bhí ainis agus gcéireann go dhéanamh siar mór here gur sé seo táirm. Now, ceann rudí a thárlach bhí sé go nósas cosúil ag na tráiléir móra rins gon éisce chuir fáil go bhaint na nile. Na ní mar go rága sí go dhéanamh sin ína samar sé sin na táirm mar lu sír, réon bhúna thug sé bó, nóir sí go dhéanamh de begriú. Níl sam, agus níl sam bonus a bit leis an ard leis na líhaintí go ruiste tuairtúna bó níl sam. Ach, ceann bhí achtra sa tréimhse seo agus ceann na tráiléirí seo próise chuirín san isce agus bó an fearse Patrick Flaherty bhí sé gorach bhí gargan an tráiléir seo agus bó agus rinneú íireacht héimiisiú sé seo bhí an simú bhobsa bhí sé ghlaachta leis go cinna tíir nua seo ó rinneú persís ar gargan íireacht artificial respiration a chuir a bhain. Tú héimiisiú gur an octave sin chuiséinse. Ach nar was me bheith éisiúil is cosam na gréigi go dhéanana cúpla míle bliana. Right. Mola eile bhíán na mínach áirithe ainmhithe agus éanacha a úsáid bhí níos filmí na cheantar ná mar bhí féinní úsad bhí sin stáigh go siad. Go mbeidh níos cruachta níos láide agus mar sin de. Ar deireadh hall
Tágan rudí eile hála a cháir le daoine, agus beidir a bháin riad gon tanas agus gon ghanrid amachchas cuasaí políocht agus cuasaí stáit nua na ceisn talún. Tógó seach 8 talún in 1953. Sin Land Commissioners mar sin. Now the 3 score bliain revision agus bhí iarthar go dhéanana dermid, well, a 2 score bliain anyways revision. Bhí iarthar go dhéanana in rialtas sin na Breataine, dermid na fermoirí a hiúnú, trí cís éisnú na hús, agus sin thala ceann agus Árainn, ísach bhí thuirteach agus thala Árainn, agus Land an Saorstát sin in 1953. Bainte bush, bang. An tair bhí freighchas, ná peidí hóga. Ná Tágan in Gíreann a bhí an, na riadú tala na iarthar, cead faoin leid nach raibh ag ach ggótas bug, cead faoin fearr nach raibh tala bithig. Agus bhain Tógan leis an acme fermoirí láidir was an cinál dermid na féile na gréisiúr agus mar sin de bhí trígad acrú an bhí takeisiúil má in air na Gaillimhe. Agus an lesan a bhaiscop a fáin ar agus dí eile ná the Minister for Grass. Agus hí go daoine ag an ar bhainte céad bhí geistin sin. Trein dearcha coitinta bhí an a ceisn talan ná, rion an tala ar bhealach go bhuine tú an méid smúdaoine Somáil. So, choradóir, fatí, cuirce, go fás, cúpla bóbhead, carca bhead, agus mar sin go gódas a cínte, go rud cínte, ach na férádaí bhí gódas sin mór a míid a tasig go trú na beithí a bhóigad, go níomhí iad ar bhar gan na breat. So sin a rís, gur an áirí sin a forward daoine, bhí sin, well, aon na fórtal bhí sin sásta go má, ach dleachú leis go bheith sinna cinál an múna bheith an, go rií na heistáit a bhí fáci, agus go goirí an tala ar fá go bhainte na háite. Agus cuimar a rachcaran mar haplas an tríochadaí, agus bríos an cinál tambudí na ósáid, we want no immigrants here, it's mar sin de. Sinna cinál an tango bhí go ósáid i gConamara na Gaillimhe, bhí áitií eile i gConamara na Gaillimhe, agus mar sin de, ní leis na bhfuil go bháin, mar sin de. Agus bhí go nóir mai a baint leis an chala sin a riamach. Beidir go dógur sé scór bliain an obair sin a dhéanamh. An obair thosaigh sin a caint faoi, éach muid an tairgid seo leis an tír an talún, an sásta sin, chorg scútah, chuidí bhuairtas an pís pápar, go dindirí agus gur haimime tú a. Thóg sé pís páp an sin pán na cúisí dearta grás Conamara agus a go le na Gaillimhe go ginearálta ná mariál gur a daoine an bhí áiteach faoin maiid agus faoin dulcan cí, aspa dulcan cí i rééis an talún. Get an dul raig, but na gappa go gur cinál cuinte é sin gur féidir go fiú créachna. Agus go síos Cóí eile. Right? Bit. Come quick in. Dtús na bhlianta míle ní tochtúnaí